Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum asyhara falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Waruwiya lan den riwayataken an Ibni Abbas saking Ibni Abbas radhiyallahu anhuma annahu satune Ibni Abbas ya, qala wis ngendika sapa Ibni Abbas, idza kana nalika tinemu apa Lailatul Qadri, malam Lailatul Qadar, ya'muru perintah sapa Allahu Gusti Allah Subhanahu wa taala Jibrila ing malaikat Jibril alaihi salam ayan zila yen temurun sapa Jibril ilar ardi maring bumi ya. Ayan zila yen temurun sapa Jibril ilal ardi maring bumi wa ma'ahulan sertane Jibril sakana sidratil muntaha utawi malaikat kang manggon ana ing sidratil muntaha ya. Sab'una alfa malikin yaitu 70.000 malaikat. 70 malaikat wa ma'ahum sertane 70 malaikat alwiyatun utawi gendera min nurin saking cahaya. Faida habatu mangka nalikane padha temurun sapa 70.000 malaikat ilal ardi maring bumi raksun iku nancepaken sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam liwa'ahu ing benderane malaikat Jibril wal malaikatu wal malaikatu dan malaikat alwatahum utawi benderane malaikat fi arba'i mawatini ing dalam papat pira-pira panggonan indal Ka'bati ana ing sandinge Ka'bah. Artinya diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas mengatakan ya, ketika turunnya malam Lailatul Qadar maka Allah memerintahkan malaikat Jibril untuk apa? Untuk turun ke bumi beserta malaikat Jibril, yaitu malaikat yang menetap di Sidratil Muntaha sejumlah 70.000 malaikat. Beserta 70 malaikat ini membawa bendera dari cahaya ya. Maka ketika turun malaikat 70.000 itu ke bumi dan menancapkan ya, Jibril menancapkan bendera malaikat Jibril dan malaikat Jibril itu menancapkan bendera di 4 tempat ya. Di arba'ati mautini di 4 beberapa tempat itu sampingnya Ka'bah. Wa inda qabri nabilan ana ing sandinge kuburane Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa inda masjidi Baitul Muqaddas lan ana ing sandinge Masjid Baitul Muqaddas. Wa inda Masjid Turi Sinai lan ana ing sandinge Masjid Turi Sina.
Jadi bendera ini ditancapkan oleh para malaikat turun ke bumi, dibantu dengan malaikat yang menempat di Sidratil Muntaha 70.000 malaikat sambil membawa bendera. Dan bendera ini ditancapkan ada 4 tempat. Pertama, bendera ditancapkan di samping Ka'bah. Yang kedua di samping makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang ketiga di Masjid Baitul Muqaddas. Yang keempat di Masjid Turi Sinai. Sumaya kulu mangkani dawu sapa Jibrilu alaihissalam tafarraqu fayaqtariqu falatab qadaru. Tafarraqu maka pisah-pisah hasil kabeh. Fayaqtariqu maka pisah-pisah sapa malaikat. Falatab ko mangka ora tetap apa darun desa ya. Apa darun umma wala hujratun lan kamar wala baitun ora ono kamar ya. Wala safinatu ora ono perahu fiha ing dalam dar. Fiha ing dalam desa mukminan utai mukmin au mukminatun atau mukminun utawi mukmin lanang au mukminatun atau mukmin wadon illa dakhalat angin lebu sapa al malaikatu malaikat fiha ing dalam dar. Ila baitin maring umah fihi indam umah kalbun au khinjirun kalbun utawi asu au khinjirun atau celeng khamrun atau ara al junubin atau kang junub min haramin saking haram au suratun atau gambar. Artinya pisah-pisahlah para malaikat tadi, berpisah, berpencar-pencaran ya. Maka tidak ada yang ada rumah ya. Tidak ada di kamar ya. Tidak ada di rumah, tidak ada di perahu, di dalam rumah ya. Itu kecuali orang mukmin dan mukmin laki-laki, mukmin perempuan, kecuali masuk malaikat di dalam rumah itu ya. Yang tidak dimasuki oleh rumah itu yaitu rumah yang di dalamnya ada anjing ya. Ada babi, ada arak, ada orang junub. Junubun atau junub min haramin saking barang haram atau gambar. Jadi kalau rumah-rumah itu ada anjing, ada babi, ada arak atau gambar-gambar yang diharamkan, maka malaikat tidak bisa masuk ke rumah itu. Supaya sabihuna mongko podo maca tasbih sapa malaikat. Kaya qadasuna podo nyuci akan sapa malaikat. Wa yuhaliluna lan podo maca tahlil sapa malaikat. Wa yastaghfiruna lan nyuwunaken ngampura sapa malaikat li ummati Muhammadin maring umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta idza kana sehingga tinemu apa waktul fajri sehingga waktu fajar. Ya sa'aduna mongko munggah sapa malaikat ila sama maring langit. Maring ila sama maring langit. Artinya di malam turunnya Lailatul Qadar itu malaikat membaca tasbih, membaca tahlil, mohonkan ampun untuk umatnya kanjeng Nabi Muhammad SAW sehingga waktu fajar ya, sampai dengan waktu fajar. Ya, kemudian setelah itu malaikat naik lagi ke langit ya. Makanya kalau turunnya malam Qadar itu pagi-pagi itu redup, tidak begitu panas tapi redup. Itu kenapa? Ketutup oleh sayapnya malaikat-malaikat yang naik ke langit lagi karena semalaman turun ke bumi untuk mendoakan umat-umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sehingga dengan terbitnya fajar ya. Kemudian naik kembali ke langit. Fastaqbilahu mangka madhep sop hum ing malaikat. Fastaqbilahu mangka madhep ing malaikat sapa sakanu samau. Iku wong kang manggon ing ana ing langit dunia ya. Fastaqbilahu mangka madhep ing malaikat sapa sakanu samau dunia. Sapa malaikat kang wong kang manggon ing langit dunia. Payakuruna mangka padha ngucap sapa sakanu samai. Wong kang manggon ana ing langit dunia lahum maring malaikat Jibril min aina akbal tahum. Min aina iku sekondi akbal madhab sira kabeh akbal tu madhab sira kabeh. Artinya kemudian malaikat samai dunia ini bertanya kepada malaikat Jibril min aina akbal tum, dari mana kau menghadap ya. Fayaqulu mangka padha ngucap sapa malaikat ka kuna ono kita di dunia ing dalam dunia
Di anna lailatal qadari, di anna lailatal qadari satune malam Lailatul Qadar iku li ummati Muhammadin kanggo umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena aku ada di alam dunia untuk umatnya, malam Qadar itu untuk umatnya kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena umatnya kan Nabi Muhammad itu orangnya kecil-kecil, umurnya pendek-pendek, maka diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan turunnya malam Lailatul Qadar. Karena barang siapa yang menjumpai malam Lailatul Qadar, maka sama saja seperti ibadah 83 tahun atau 1000 bulan. Itulah keistimewaan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk itu di malam Qadar mari kita sama-sama untuk mencari Qadar. Faqala maka ngandika sapa sakanu sama idunya itu malaikat kang manggon ana ing dunya ya. Faqala maka ngandika sapa sakanu sama idunya malaikat kang manggon ana ing dunya. Ma fala ma ing opo parang lakoni sapa Allah bi khawaiji umati Muhammad kelawan pira-pira hajate kebutuhane umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kenapa Allah memberi kebutuhan kepada umatnya Muhammad? Fayaqulu maka dawuh sapa Jibril alaihi salam, innallaha ghafara lisolihihim wasab'ihim pitolhihim. Innallaha satana Gusti Allah taala iku ghafara wis ngampura sapa Allah lisolihihim man soleh umat Muhammad wa syafilan rimo syafaate wa syafa'ahum lan rimo syafaate umat Muhammad bi tolahihim indam lajute Muhammad. Artinya sesungguhnya Allah Ta'ala telah mengampuni kepada orang solehnya umatnya Muhammad dan menerima syafaatnya umat Nabi Muhammad dan menerima pula ampunan orang yang berbuat lajutnya umat Muhammad. Patar pa'amaka banterakan sapa malaikat sama idunya malaikat ana ing manggon ing nang idunya aswatahum ing pira-pira suarane malaikat bitasbihi kal maca tasbih wa taqdisilan nuciaken wa tasnaulan ngalem ala rabbil alamin ingat sewong alam kabeh syakron kelawan syukur krana syukur lima maring barang a'tahu paring ing sapa Allah Gusti Allah hadil ummati ing ikala umat minal maghfirati saking ampunan warid walal ridon sumatu sayyi'hu maka ngiring ing malaikat sapa malaikat sama idunya malaikat sama idunya kang manggon ana ing dunya ila samisanyati maring langit kang kapindo ya. Artinya kemudian malaikat malaikat dunia itu mengeraskan suaranya dengan baca tasbih, dengan menyucikan Allah, dengan memuji Allah alam semua karena syukur atas apa yang diberikan oleh Allah terhadap umatnya Nabi Muhammad dengan ampunan ridho Allah Subhanahu wa taala. Kemudian malaikat mengiringnya sama itunya yang menetap di alam dunia selangit yang kedua. Sumaka dalika kaya mangkono sama itunya sumaka dalika mongko kaya mangkono sama idunya sama ubada sama insa langit sawise langit ila sab'ati maring langit kaping 7 terus sampai dengan langit 1 2 3 sampai langit 7 ya bertasbih sumaya kulu mangka nuli ngucap sapa Jibril alaihissalam ya sakanu samawati he malaikat kang manggon ana ing pira-pira langit irji'u padha bali ya sira kabeh patarji'u maka padha bali sapa malaikat kulli samain sakabehane malaikat langit ila maudhihi maring panggonane malaikat ya. Artinya kemudian Jibril itu mengatakan kepada malaikat yang menetap di langit, pulanglah kalian semua, kemudian pada pulang semua ke langit menetapnya masing-masing ya. Wayarji'ulan podok bali sapa sakanun kang manggon sidratil muntaha ila sidratin ya. Kang manggon ana ing sidratil muntaha. Kemudian malaikat yang menetap yang ada di sidratil muntaha kembali kepada asalnya karena sudah menyampaikan tugas dari Allah Subhanahu wa taala untuk turun ke bumi untuk memberi ampunan
dan ridho Allah Subhanahu wa taala kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu mangka dawuh sapa sakal sidratin malaikat kamanggon ana ing sidratil muntaha aina kuntum aina iku ana ndi kuntum ana sira kabeh. Artinya malaikat sidratil muntaha mengatakan dari mana kalian semua. Payujibuna mangka padha jawab sapa malaikat masuk misluma ajabu sepadane ma barang ajaban jawab sapa alus sama idunya malaikat ahli sama idunya. Patar pamangka ngiring sapa sakanu sidratin malaikat kamanggon ana sidratil muntaha aswatahum maka pas patar pamangka banteraken apa sakanu sidratin malaikat kang manggon ana ing sidratil muntaha aswatahum ing supira-pira suarane sakanu sidratil muntaha bitasbihi kan baca tasbih wa taksiran nuciaken patas mau makang rungu apa jannatul ma'wa suma jannatul naim mangkanu jannatul naim suma jannatul adnin mangkanu jannat aden sumal firdausi mangka surga firdaus ya. Ya kemudian malaikat sama idunya ini mengeraskan suaranya ya. Malaikat sidratil muntaha ini mengeraskan suaranya dengan baca tasbih dengan menyucikan Allah. Kemudian mendengarlah penghuni surga ma'wa, kemudian surga naim, surga aden, surga firdaus itu karena suara gemuruhnya baca tasbihnya malaikat yang telah menyampaikan tugas. Payasma'u mangka ngrungu apa arsy rahman, arasy rahman, arasy pangeran kang maha asih. Payar pau mangkam banteraken apa al aras sautahu ing suwane aras ya bitasbih kelawan baca tasbih wa tahlilan baca tahlil la ilaha illallah wa sanailan muji ing Allah Rabbil alamin ingat saya pangeran kaman alam kabeh syukron karena syukur lima maring barang akto kang pan sapa rob ing ma hadal ummati ing ikilah umat. Artinya kemudian mendengarlah ya aras mendengar ya. Maka setelah mendengar tasbihnya para malaikat kemudian mengeraskan suaranya tasbihnya malaikat aras ya dengan baca tasbih, dengan baca tahlil dan baca memuji kepada Allah atau bersyukur atas apa yang diberikan kepada Allah oleh Allah kepada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu mangka dawuh sapa Allah azza wajalla wa huwa utai Allah iku a'lamu luwi ngerti ya arsy he aras lima rofa'ta kron opo bantarakan sira sautaka suarane sira. Kemudian Allah azza wajal bertanya kepada aras kenapa kalian mengeraskan suaranya. Fayaqulu mangka ngucap sapa aras ilahi balaghani innaka qad ghafarta al-barihata li solihi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kenapa kamu wahai aras mengeraskan suaranya? Kemudian aras menjawab ilahi balaghani wahai Tuhanku telah sampai kepadaku sesungguhnya engkau telah mengampuni ya qad ghafarta teman-teman ngampun panjenengan al-barihata ing mahu bengi ya al-barihata ing dalam mau bengi li solihi man soleh insun ummati Muhammad maring soleh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syafa' talan rimo syafaat sira solihaha ing soleh umat Muhammad fi tolihiha ing dalem wong kang lajute Muhammad. Artinya atau apa telah menyampaikan kepadaku sungguhnya engkau telah mengampuni tadi malam terhadap orang-orang soleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan telah menerima syafaatnya engkau solehnya umat Muhammad dan orang yang berbuat racunnya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Fayaqulu maka dawuh sapa Allah taala sodakta ya arsy sodakta bener sira ya arsy he aras ingsun wali ummati Muhammad ila maring umat Muhammad indi ono ing sandinge ingsun. Ya karomati saking karomah ma min karomah sing karomah ma uti barang mala ain ra'at wala udun samet wala khatar ala qabil bashar ya. Mala ain ora ana moto ra'at kang ningali wala udna ora pernah ngrungu samiat yang rungu samiat ing kuping wala khatar ora pernah kumrentek ala qabil bashar ing atase atine manusa. Artinya mendapat kemuliaan
yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga dan tidak pernah terbesit dalam hati manusia. Itulah sesuatu yang belum pernah dilihat, belum pernah didengar, belum pernah terbesit dalam hati. Itulah kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Wakilah diucapakan inna Jibrila satune malaikat Jibril alaihissalam idana zala nalika temur sapa Jibril minas sama ilalatil qadri saking langit ya. Minas sama saking langit lailatul qadri ing dalam wengi lailatul qadar. Layada ora tinggal sapa malaikat Jibril ahadan ing sawiji minan nasaking menungso illa salama ing ucapaken salam sapa Jibril alaihissalam ya. Ali ngatasi at illa salama angin upaya selamat apa illa salama angin uluk salam sapa Jibril ali ngatasi ahad wa sopahaulan salaman sapa Jibril ing ahad wa alamatu dalika utawi alamat mengkono nge sopah iku aksya'ara sengkrute ya iku aksya'ara jildi iku jengkerute kulite ahad wa tarqiqi qalbi lan tipise atine ahad wa tadmi lan metu luhe ahad wa tadmi ainihi lan metu luhe mripate luhe ahad. Jadi ketika mereka Jibril turun ke langit ya minas samai turun dari langit di dalam malam Lailatul Qadar itu tidak akan tinggal ya, tidak akan tinggal kepada manusia satu orang pun kecuali memberi salam kepada seseorang ya dan bersalaman malaikat Jibril kepada seseorang. Ciri-cirinya seperti itu, orang yang diberi salaman dengan malaikat Jibril tadi itu tandanya cengkerut, artinya mengkerut, kulitnya ini kayak merinding dah. Watarqi kalau bolan tipis hatinya dan dia mudah menangis ya. Saking gembiranya, saking senangnya itu disalami oleh malaikat Jibril yang turun dari langit. Jadi kondisinya ini merasa apa ya? Seperti orang merasa senang, ya, merasa berdosa banyak salah, merasa gembira sampai dia meneteskan air matanya pada semalam itu. Itu tandanya orang yang mendapat salam doa dari malaikat Jibril dan berjabat tangan dengan malaikat Jibril tadi. Jadi kulitnya ini merasa mengkerut ya, menjadi tipis, hatinya mudah menangis ya. Itu ciri-cirinya orang mendapat sopahah dengan para malaikat Jibril tadi. Walihadzal krono iki kandidatur ruwiya diriwatakan opo ana nabi satu nabi sallallahu alaihi wasallam karena ana sapa kanjeng nabi mahmuman iku susah li adli ummati krono ara-ara umat kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mangka dawuh sapa Allah taala ya Muhammad wahai Muhammad la tagnam ojo susah sira fa ini mangka satun insun iku la ukhriju orang ngatu akan insun umataka umat sira Muhammad minad dunya saking dunya hatta utiyahum sehingga paring insun ing umat darajatal anbiya'i ing derajate kanjeng nabi. Artinya ketika nabi merasa susah karena mengikhtiarkan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah memanggil wahai Muhammad kau jangan susah, sesungguhnya aku tidak akan mengeluarkan umatmu dari dunia sehingga aku memberi kepada umat Muhammad derajatnya para anbiya. Jadi tidak akan dikeluarkan sehingga dia mendapat derajat para nabi. Wa zalikal kaya mangkono uktihim maringi insun ing umat anal anbiya asatnya para nabi alaihi salatu wasalam. Tanzilu temurun alih mengatasi para anbiya sapa al malaikatu malaikat berruh kelawan ruh warisalatilan utusan wal wahyu wal karomatilan karomah wa kadzalika kaya mengkono temurun anzala nurunakan insun sapa insun bil malaikat kelawan malaikat ala umatika ingat se umat sira Muhammad fi lailatul qadari ing dalam malam Lailatul Qadar bitaslimi kelawan salam wa rahmatilan rahmat minni saking insun ya bitaslimi kelawan gawa salam wa rahmatilan gawa rahmat minni saking insun
Imaratul Lailatul Qadar. Artinya kemudian sesungguhnya para nabi itu assalam itu turun dengan malaikat ruh, dengan risalah, dengan wahyu, dengan karomah ya. Kemudian turun dengan malaikat ya atas umatmu, umatnya Muhammad di malam Qadar membawa taslim, membawa salam dan rahmat dariku, kata Allah. Imaratul Lailatul Qadri anapun utawi tetengere Lailatul Qadar ya. Di bab ini akan menerangkan tentang ciri-cirinya malam Lailatul Qadar ya. Wal imaratu utawi tetenger fi anaha ing dalam satune Lailatul Qadar. Iku Lailatul Qadar. Antakuna yang ta'ono opo Lailatul tolakatin ya. Wengine kang telak ya. Iku Lailatul kang mutlak. Tolakatun kang mutlak ya, samhatan kang murah ya. Ora ono kang nutupi ya. La harota ora ono panas ya. La harota ora ono panas wala baridatal ora ono adem. Jadi ciri-cirinya turunnya malam Qadar itu mutlak ya. Tidak ada yang menutupi. Artinya tidak panas suasananya dan tidak dingin ya. Ya biasa. Wakil diucapkan la yusma'u ora dan rungu fiha indam Lailatul Qadar, la yusma'u ora dirungu fiha indam malam Lailatul Qadar apa nabahul kalbi jenggongane asu ya, gonggongane asu watat ulan metu apa asamsu sengenge sobihatahu sobihata ing asu elailah lesa iku ora ana la kadu asamsu apa syaun sorot ya katob sati katobasti kadene cucut tangan cocote tangan dan buka ya. Artinya ciri-cirinya turunnya malam Qadar itu tidak didengar suara gonggongan anjing dan matahari paginya itu keluar tidak mengeluarkan sinar ya. Tidak ada sinar ya. Tidak sorot cahaya seperti cocot tangan dan buka ya. Watuk sapulan dibuka opo aja ibuha gegawaane lailah ya. Wa yuk sapulan den buka opo aja ibuha gegawaane lailah atau keajaibannya malam li arbabil qulubi maring pro ati wal walayatilan dadi kekak ya. Wa ahlu ta'atil ahli ta'at liman kadung sya'a kang sangan sapa ingman sapa Allah taala minal mukmina sing mukmin min ibadi saking kaulane Allah pira-pira kaulane Allah wala qadri akhwalihim dan ing atase kira-kirane tia tingkai man wa aqsamim dan dundumane man wa manazim dan derajate man fil qurbi indra keparak minallahi sing Allah azza wa jalla. Itulah ciri-cirinya. Ciri-cirinya Lailatul Qadar itu tadi tidak ada ya. Tidak panas, tidak dingin, tidak ada suara anjing. Kemudian paginya matahari keluar itu tidak mengeluarkan sinar, artinya redup ya. Tidak ada sinar sama sekali. Itulah ciri-cirinya turunnya malam Lailatul Qadar. Suatu tarawih utai tarawih. Iku sunatun Nabi tindak lampai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia menerangkan tentang sholat tarawih. Sholat kanjeng Nabi ing tarawih lailatan ing dalam wengi. Waruwiyalan diriwatakan lailatan ing wengi loro. Waruwiyalan diriwatakan apa sasun telung wengi ing dalam telung wengi. Sumangta doru mangka ngenten-ngenteni sahabat ing kanjeng Nabi pelam yakhruj mangka ora metu sapa kanjeng Nabi wa qala dawu kanjeng Nabi la kharajtu la metu insun lapuridos mangka yakti merdoakan sopo tarawih alaikum ing atase sira kabeh. Artinya salat tarawih ini salat tindak lampai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi salat tarawih itu Nabi wakila itu semalam. Ada meriwayatkan 2 malam. Ada yang meriwayatkan 3 malam. Kemudian para sahabat menunggu-nunggu tapi Nabi tidak keluar-keluar ya. Kenapa kalau keluar? Takut kanjeng Nabi itu
la khatu lamun metu sapa ingsun la faridatu yakti merdoakan tarawih Waalaikumsalam. Jadi khawatir nanti tarawih menjadi fardu. Makanya Nabi itu sholat tarawih cuma 3 malam ya. Malam pertama, malam kedua, malam ketiga. Selebihnya lantas yang mengimami itu para sahabat. Kenapa? Takut kalau keluar di masjid nanti tarawih diperdukan oleh umatnya Nabi Muhammad SAW. Maka itulah takut maka menjadi fardu tarawih ini, maka Rasulullah hanya 3 kali keluar ya. Di malam pertama, malam yang kedua, malam yang ketiga. Selebihnya para sahabat menunggu keluarnya Nabi tapi tidak keluar. Sama kenapa? Kalau keluar nantinya dianggap nanti tarawih menjadi fardu atas umatnya Nabi Muhammad SAW. Semua tadimat makan dan langgengaken opo tarawih fi ayyami ing dalam pira-pira dina Umar radhiyallahu anhu. Kemudian tarawih ini dilanggengkan oleh sahabat Umar radhiyallahu anhu. Palidzalika mangka krana arahe mangkono istadimat langgengaken udipat maka den sandaraken opo tarawih ilaihi maring Umar di anahu krana setune Umar iku ibtida'uha ngawiti Umar ing tarawih ya. Itu disandarkan tarawih ini kepada sahabat Umar ya. Wal hadisu utawi hadis al marwa kang riwayataken pidzalika ing dalam mangkono tarawih. An Aisyata saking Siti Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha. Ana nabiyya satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kharaja miyos metu sapa kanjeng Nabi. Bijawbil lali in dalam wengine ya, tengah wengi ya. Bijawbil lali in dalam tengah wengi fi syahri Ramadan in dalam bulan Ramadan. Fasalla mangka salat Nabi fil masjidi in dalam masjid wa salat sapa annasu manusa bi salati kelawan salate kanjeng Nabi. Palama karat mangka sumongsone tinemu apa alailatu saniyati wengine kaping 3 kasuro mangka akeh sapa anasu manusa hatta ajiza sehingga apes opo al masjidu masjid an ahli saking ahline masjid. Artinya hadis yang meriwayatkan ini dari Aisyah ummul mukminin ya, sesungguhnya karena Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar di tengah malam ya di bulan Ramadan. Kemudian Nabi sholat di masjid ya, maka semua manusia sholat berserta kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu malam ya, ketiga semakin banyak malam ketiga ini sehingga masjid ini tidak memuat dan ahlinya masjid. Falam yahruj mangka orang metu kanjeng Nabi ilaihi maring nas hatta kharaja sehingga metu kanjeng Nabi li salatil fardhi man salat subuh. Falamma sholla mangka nalika salat kanjeng Nabi al fajr ing salat subuh akbala maka madhep kanjeng Nabi ala nasi ing ngatasi manusa wa qala da sapa kanjeng Nabi innahu sunne kelakuan lam yakhab ora samar lam yakhfa ora samar alayya ing atas ingsun apa saknukum tingkai ira kabeh alayate ing dalem bengi walakin khasyitu tetapi wedi ingsun tub rodo yen to den perduaken alaikum ing atas sira kabeh salatal laili ing dalam salat bengi patna ajaju maka apa sira kabeh andalika saking mengkono salat. Artinya kemudian kanjeng Nabi tidak keluar ya menjumpai manusia sehingga subuh ya, sehingga waktu subuh kemudian kanjeng Nabi salat subuh, setelah salat subuh menghadap kepada manusia ya, menghadap pada jamaahnya tadi. Kemudian kanjeng Nabi mengatakan ya, aku tidak samar atasku tingkah kalian semua semalam ya. Karena semalam aku tidak keluar dari rumah untuk mengimami salat tarawih. Kenapa? Aku takut ya. Takut tarawih ini diperdukan ya. Takut diperdukan atasmu salat malam, maka kamu akan tidak mampu untuk mengerjakan salat ini. Jika tadi karena khawatir kalau kalian Nabi keluar pada malam itu nanti akan diperdukan salat tarawih tadi kepada umat Nabi Muhammad, maka tidak akan mampu ya. Tidak akan mampu untuk menjalankan salat tarawih yang sebanyak itu ya. Makanya kanjeng Nabi itu tarawih hanya 3 kali ya, keluar bersama jamaah malam pertama, malam kedua, malam ketiga. Selebihnya dilanjutkan oleh sahabat Umar ya. Waruwiyalan dan riwayat paqalat maka ngucap sapa Aisyah
Wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya raghabuhum demen kanjeng Nabi ing sahabat ya. Ya raghabu demen sapa Nabi ing sahabat fi hadis Ramadhana ina hadis Ramadan. Min ghairi ayyamurahum saking yen ora perintah kanjeng Nabi ing sahabat bi azimatin kelawan pokok patu pia mangka bi azimatin kelawan pokok patu pia mangka seda sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal amru uta perintah ala zalika ing atas mangkono ghairo ya murah fi ayami ing dalam pira-pira dina khilafati Abi Bakar ing khilafah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wasodalan kawitan ing dalam kawitan min khilafati Umar saking khilafah khulafah Umar radhiyallahu anhu. Artinya kemudian kanjeng Nabi senang kepada sahabat di hadis Ramadan tadi tidak wara ayat tanpa memerintahkan Nabi kepada sahabatnya untuk untuk biazimah kelan pokok ya. Menetapkan kepada sahabat tadi. Kemudian Rasulullah seda ya wafat dan perintah tadi kepada tadi sahabat tadi oleh khilafah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dan dengan permulaan kepada khilafah Umar radhiyallahu anhu. Waruwiyalan dari wayatakan an Ali saking Ali radhiyallahu anhu anna sun Ali qala ngendika sapa Ali inama akhoda ing pesene ngalap sapa Umar bin Khattab radhiyallahu an hadis tarawih ikra tarawih min hadisi sam'i saking hadise sam'ihi sama ahu rungu ing hadis min saking insun qalu maka sapa nas wa malan opo huwa utema iku ya amir mukminin wa ma huwa ya amir mukminin wa malan iku opo huwa utema ya amir mukminin ya. Qala ngucap sapa Ali, artinya sahabat Ali meriwayatkan sesungguhnya Umar itu mengambil ya anahu Ali ya sesungguhnya Ali itu mengatakan innama akhadha Umar sesungguhnya Umar mengambil ya tarawih ini dari hadisnya dariku kata sahabat Ali. Maka maka manusia mengatakan wa ma huwa apa itu ya Amirul Mukminin. Qala ngendika sapa Ali sami itu wa insun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa kanjeng Nabi. Inna Allah ta'ala sunna ta'ala iku khaulal arsy kiwatane aras modian ana panggonan yusamakan den arani apa panggonan khadiratil qudsi ing aran khadiratil qudsi. Wa hiya uti khadratul qudsi iku min nur saking cahaya piha ing dalam khadratul qudsi malaikatun utai ana malaikat wala yakhsiran ora bisa ngitung wala yusol ora bisa ngitung apa adaduhum bilangane malaikat illallah kejaba Gusti Allah azza wa jalla ya buduna padha nyembah sapa malaikat Allah taala ing Gusti Allah taala ibadatan ing ibadah layak taruna ora kendo-kendo so layak taruna ora kendo-kendo sapa malaikat saatan insa samongso fa idza kana mangkana katinamu apa layali syahrul Ramadan wangine bulan Ramadan istadanu maka jalu idin sapa malaikat rabbahum ing pangerane malaikat ayat tanazzalu yen to para tumurun sapa malaikat ilal ardi maring bumi payusalluna mongko padha salat sapa malaikat ma'a bani Adam satane bani Adam ya. Artinya apa? Kata sahabat Ali mengatakan aku pernah mendengar dari utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sungguhnya Nabi Muhammad mengatakan sesungguhnya Allah Taala di samping kanan kirinya ya, kemudian ada tempat yang dinamakan Khadiratul Qudsi. Namanya Khadiratul Qudsi. Dan Khadiratul Qudsi itu tercipta dari cahaya. Di dalamnya itu ada malaikat yang tidak bisa menghitung bilangan ya. Dia tidak bisa menghitung kecuali Allah Azza wa Jalla saking banyaknya. Kemudian malaikat ini menyembah kepada Allah Ta'ala dan ibadah tidak ada henti-hentinya sesaat pun terus ya. Menyembah kepada Allah tidak ada henti-hentinya, layak tarun ya, tidak ada henti-hentinya ya. Semangat terus dia beribadah kepada Allah. Nah, ketika ada pada malam bulan Ramadan
malaikat ini minta izin ya, minta izin kepada Allah Subhanahu wa taala untuk turun ke bumi ya. Untuk turun ke bumi, kemudian malaikat ini diizini untuk turun ke bumi, kemudian mereka sholat ya. Sholat berserta Bani Adam di bumi. Paya danu maka ngizini sapa Allah lalu maring malaikat, payang zina mangka tumurun sapa malaikat kulalatin saban-saban bengi ilal ardi maring bumi. Jadi setiap malam malaikat itu turun ke bumi, itu sholat dengan para Bani Adam ya. Jadi di masjid cuma kita nggak kelihatan saja. Jadi setiap malam Ramadan mereka minta izin kepada Allah untuk turun ke bumi beserta dengan para Bani Adam di bumi tadi untuk sholat ya. Payusalu nama kubur sholat malaikat maaf Bani Adam serta Bani Adam. Pakuluman mangka uti saben-saben wong masahum kang gepok sapa man ing malaikat min ummati Muhammad saking umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw masuhu atawa gepok sapa malaikat ing man saada maka bejo saadatan kelawan bejo temenan. Layas ko ora cilaka sapa man ba'da sause saada abadan indam salawate. Artinya kemudian setiap orang yang menyentuh ya, menyentuh kepada malaikat dari umatnya kepada orang ya, barang siapa yang menyentuh ya malaikat dari umatnya Muhammad SAW maka atau menyentuh malaikat kepada orang tadi itu beruntung, tidak akan mendapat celakaan selamanya ya, berarti sudah disentuh oleh malaikat yang turun dari langit tadi. Pakola mangka ngendika sapa Umar radhiyallahu anhu idza daka nalika mengkono kanthi nutur panahnu mangka uta kita ahaku iku luwih hak bihada lawan iki pajama mangka ngumpulaken sapa Umar ditarwihi maring tarweh wa sunailan gawe kelakuane ing tarweh ya. Kemudian mengumpulkan sahabat Umar ya, dengan tarweh tadi itu sunah-sunahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waruwiyalan diriwayatakan an Ali saking Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu anahu satune Ali iku kharaja metu sapa Ali fi awali lailati min Ramadan saking awale wengine saking bulan Ramadan. Pasami mangka ngrungu sapa Ali Al-Qur'an fil masajid ing dalam beberapa masjid. Faqala mangka ngucap sapa Ali nawirullahu qabra Umar kama nawara masajidallah bil Qur'an. Nawir muga-muga madangaken sapa Allah qabra Umar ing kuburane Umar kama nawara kaya oleh madangaken sapa Allah masajidallah ing masjid Allah bil Qur'an kelawan Qur'an. Artinya sahabat Ali meriwayatkan sesungguhnya sahabat Ali itu keluar di malam pertama saat di bulan Ramadan, maka mendengar suara adzan, suara Quran di beberapa masjid. Artinya mereka bertadarus di masjid-masjid, di musala-musala mendengar tadarusnya Nabi. Pakola maka ucap Ali nawirullah qabrau, sinarilah ya, sinarinya makamnya sahabat Umar sebagaimana Allah menyinari masjid Allah dengan Al-Quran. Kenapa yang pertama memperlakukan tarawih adalah sahabat Umar ya, melanggengkan salat tarawih adalah sahabat Umar. Maka ketika itu Ali keluar di malam pertama bulan Ramadan, dia mengatakan mudah-mudahan Allah menyinari kuburannya Umar sebagaimana Allah menyinari masjid dengan Al-Quran ya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkononge ruwiyah ya. Yurwa dan riwayatkan apa hadis an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Wa fil hadis yang sudah dapat akhir kamane anna alias Ali radhiyallahu anhu itaza lewat sapa Ali bil masajid kelawan masjid wa ya uta masjid iku tazhazu padang apa masjid bil qanadil kelawan damar lentera ya. Bil qanadil kelawan gawa damar lentera. Wana suutai menusane iku yusaluna podo salat sapa nas atarawiha isa tarawih. Pakola mak ngucap sapa ya Ali
nawarallah azza wa jalla ala Umar qabroha kama nawara masajidana ya. Nawara muga-muga nyinari sapa Allah azza wa jalla ala Umar ing atas sahabat Umar qabroha ing kuburane Umar kama nawara kaya oleh madangi sapa Allah masajidana ing masjid kita ya. Artinya sahabat kenapa ya, karena di suatu rapat yang lain sahabat Ali mengatakan lewati beberapa masjid dan di masjid merasa terang ya, masjid terang tidak gelap karena di malam masa malaman ya, di sini masjidnya dengan lampu-lampu sehingga terang dengan lampu-lampu ya. Dan semua manusianya pada sholat taraweh ya. Artinya di malam itu setiap malam maka masjid akan disinari dengan sholat taraweh tadi. Faqala maka ngucap sapa Ali nawarallah azza wa jal ala Umar qabroha kama nawara masajidana. Ya Allah sinarilah atas Umar makamnya sebagaimana Allah menyinari masjid dengan Al-Qur'an. Waruwiyalan diriwayatakan ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu sunnakan Nabi qala daukan Nabi man amlaqo man utesa panawa iku alaqo gantungaken sapa man bi baitin ing dalam umah min buyutillah saking pira-pira umah Allah qandila ing damar lentera lam tazal mangka ora laneren sapa al malaikatu malaikat tastaghfiru nyuwanaken ngapura sapa malaikat law maring man wa tusalli lan salat sapa malaikat lan maca selawat sapa malaikat ali ngatasé man wahum ing hale utawi malaikat iku sabuna alfi malakin 70.000 malaikat hatta yatfa sehingga mati apa dalikal konan diri sehingga mengkor-mengkornya lampu. Artinya diriwayatkan dari kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya kanjeng Nabi mengatakan barang siapa yang menggantungkan di rumah dari rumahnya Allah yaitu lampu, yaitu barang siapa yang mengasih lampu untuk menyinari masjid-masjid ya, maka malaikat tidak henti-hentinya memintakan ampun kepada orang tersebut dan membacakan sholawat atas orang tersebut. Itu jumlah malaikat tadi 70.000 malaikat mendoakan orang yang mengasih lampu ya. Arti barang siapa yang mengasih lampu digantungkan di rumah Allah, maka mereka tidak henti-henti mohon dimintakan ampunannya bagi orang yang ngasih lampu tadi dan membaca sholawat atas orang tadi. Jumlah malaikat 70.000 malaikat tadi sehingga lampu itu mati ya. Selama itu menyala, itu malaikat akan meminta ampunan kepada orang yang telah menyalakan lampu tadi ya. Jadi itulah keuntungannya orang yang menyalakan lampu di masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa beribadah kepada Allah ya. Wa an Abi Dar Al-Ghifari saking Abi Dar Al-Ghifari radhiyallahu anhu anahu satune Al-Ghifari qala ngutas sapa Al-Ghifar sallaina ma Rasulillah sallaina salat beserta kita ma Rasulillah serta utusannya Allah sallallahu alaihi wasallam. Pala makanat maka semua sana tinamu apa alatu salisati wagi kaping telu wal isuna lan 20 atau likur malam 23 koma jumenang sapa kanjeng Nabi pasola maka sapa kanjeng Nabi bina kelawan kita kata maldo sehingga lewat apa susulai sepertigane wengi Sumalamakan makan wis semasane ono opo alatul rabiati wal isruna wengine 24 lam rakhruj ora mutu kana nabi ilaina maring kita pala makat maka semasane tinemu opo alatul khamisati wal isruna malam selawe kharaja maka matu sapa kanjeng nabi wa sallallahu sapa kanjeng nabi bina kelawan kita hatta maldo sing lewat opo satrul laili separone wengi. Pakullah maka ngucap kita lalu mari kanjeng Nabi. Artinya apa? Artinya diriwayatkan dari Abi Dzar Al-Ghifari mengatakan sholaina Rasulullah. Kita sholat bersama Rasulullah ya. Itu malam yang ke-23-nya. Kemudian Nabi sholat bersama mereka sehingga lewat ya sepertiga malam ya. Sepertiga malam. Kemudian ketika malam ke-24-nya tidak keluar dengan mereka ya. Kemudian pada malam ke-25 Rasulullah keluar sholat bersama mereka
sehingga lewat dengan separuh malam ya. Jadi malam 23 keluar, malam 24 tidak keluar, malam 25 keluar. Jadi tidak terus menerus, tapi ada jeda ya. Mungkin malam 23 bersama para sahabat, 24 di rumah, 25 keluar lagi sampai dengan separuh malam ya bersama mereka itu semua sahabat tadi. Fakul nama mengucap itu lahu mereka Nabi. Lantas ada sahabat yang menanyakan kepada Nabi, lau napal tanah lawan bo inggih nambah tuan ya. Lau napal tanah bo ingin nambah tuan laila tanah ing wengene kita hadi kiki hadis isun ya. Faqala maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ditambahlah Rasulullah bersama kita untuk sholat bersama-sama itu. Ya ditambah ya, keluar sholat tarawihnya bersama-sama kita ya. Lantas apa jawaban Nabi? Faqala maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, innahu syakaukan man qama mal imami kata yang saropa kata walahu kata balahu kiamal lailatin. Man ute sapa wong iku koma jumenang sapa man mal imam setan imam kata yang saropa sehingga budalan sapa imam kata maka nyatet sapa man maka nyatet lahu maring man apa kiamul lailatin apa jumenang sawengi ya. Artinya barang siapa yang sholat bersama imam sehingga imamnya bubaran pergi, maka akan dicatat baginya itu sholat semalaman ya. Mulai misalnya orang sholat sama Nabi bina kelawan kita pilati disatil isuna ing dalam malam kaping 26 ya. Ya karena ada mengatakan barang siapa yang sholat beserta imam maka akan dicatat sampai dengan imamnya budal kembali pulang, itu orang tadi dicatat itu sholat semalaman ya. Tapi Nabi tidak sholat beserta kita di malam yang ke-26-nya ya. Tapi Nabi Muhammad tidak bersama kita pada malam yang ke-26-nya. Pala maka semuanya tenemu opo aliyatu sabi'ati wa ituna malam kaping 17 koma jumenang sapa Nabi bina kelawan kita wa jama'alan kumpul kanjeng Nabi ahli Nabi wa sholat sapa Nabi bina kelawan kita hatta khasina sehingga wedi kita aya putana yen topot kita apa alpalahu sahur ya. Kira disebutkan wamal palah wama iku apa al palah ute palah qala Abu ngendika Abu Dar as-sahur iku sahur. Artinya pada malam yang ke-26 kanjeng Nabi itu keluar sholat bersama mereka bersama para sahabat sehingga kumpul para ahlinya sholat bersama kita sehingga takut nanti tidak sahur. Kenapa? Semalaman ibadah pada Allah sehingga takut nanti tidak sahur ya. Karena terus ibadah terus kepada Allah Subhanahu wa taala. Wastahabbu lan dan sunakan apa tarawih laha kadua tarawih apa al jamaatu. Wastahabbu lan disunakan laha kadua tarawih apa al jamaatu jamaah wal jahru dan bantarakan bil qiraati lan bacaane ya. Disunahkan berjamaah dan dikeraskan bacaannya. Di anna nabiyya karena sunahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam salat kan Nabi in tarawih. Kadzalika kaya mangkono al jamaah wal jahru bil qiraat ya. Pitirkal layali ing dalam mangkono pira-pira bengi wa yakun ana apa ibtida'u kawitane tarawih pilayati ing dalam bengi allati takunu ka ana apa sobah tuha subuhe laila Ramadan ing Ramadan di anaha karena satuhune laila bengi iku lailatul min syahr Ramadan saking bengine bulan Ramadan ya. Wali ana nabiyya la sunah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sesungguhnya kanjeng Nabi itu sholat tarawih ya seperti itu dengan jamaah dengan mengeraskan bacaannya pada malam itu dimulai tarawih tadi sampai dengan subuhnya malam Ramadan kan termasuk bulan Ramadan. Wali ana nabiyya rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya mengkono lalah ya. Sholat kaya Nabi ing tarawih wa yakun ana apa pa'duha nglakoni ing tarawih ba'da sholatil fardhi salat fardu wa ba'da rakaat sunati sawise rong rakaat sunah
bitaslimatin kelawan rong salaman ya. Wa ba'da raka'atai sunatin lan sawise rong loro bitaslimatin kelawan salaman ya. Artinya tarawih itu 2 salaman ya. Wa ba'da raka'atai sunatin sawise rong rakaat sunah bitaslimatin kelawan salaman sepisan ya. Li anna nabiyya rasul nabi sallallahu alaihi wasallam hakada kaya mangkonon tarawih. Shallaha salat jang nabi ing tarawih ya utawi tarawih iku isuna rakaatin 20 rakaat ya. Jadi sulungguh sapa nabi akiba kulli rakaatin ngiringi ing dalam ngiringi saben-saben rakaat wa salimu lan maca salam. Fahiya mangka tarawih iku khamsa tarawihatin 5 asonan ya. Wa fahiya mangka tarawih iku khamsu tarwihatin 5 asoan 5 istirahatan kullu arbaatin saben-saben 4 rakaat min hasakan tarawihatan sa asonan ya sa istirahatan wa yan minan ya sapa wong fi kulli rakaataini saben-saben rakaat usolli rakaate tarawih al masnunati imaman kana au makmuman ya. Jadi Nabi tarawih ya 2 rakaat salaman itu merupakan tarawihnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan ini tambah pengertian daripada keterangan Ramadan ini akan menambah paham atas tentang tarawih ini yang dilakukan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bila taufiq wal hidayah wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.